NICCHI! Mi pusciano proprio Ah ok, ti lo scusano, scherzavo Sto arrivando Morto uno Porta l'altro Minchia Arrivo, se hai bisogno No, non so, c'è il Dio Uno da me, è morto L'altro da me è morto Uno, due, tre Vabbè Ma chi era le nostre seghe? No, meglio non saperlo E' qua uno Morto Ma il cazzo era un strano C'è un po' di frutta E' qua Morto Dietro Da me Ok, sono contento Morto Morto Fatta che E' in angle il bastardo Mi faccio un kit al volo, se me lo permetti Riesce a dare me un'altra medaglia? Eeeh Aspetta Vieni qua, vieni da me, vieni da me, vieni da me Tirati Ho tirato uno Stai qui, tieni il medaglione 190, morto Mi serve, sono buon hit, sono buon hit Aspetta Sono boccato, sono boccato E' uno di vita E' uno di vita Aspetta, dammi due secondi Che vent'altro non puoi prenderlo Guardali, guardali, sono qui Sono questi in aria Guardali, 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 c'è chi no? Merda, è pieno di 40 Oh merda, che la stai ballando Questa lomba Asheso snipe No, è team, metti E' quello di là Non trollare E' quello da me 5-80 Arrivo Dai, questo è un paddare Tenta che prendi più il paddare Fai uscimenti in facciali C'è un team di dieta Ci sono Calma, calma, è un paddare Sì Certo, devo sorrirlo Arriva un altro tizio Ti sei? Qua, qua da me Che cazzo fa? Ma non ho il po' C'è chi non scarica C'è chi non scarica È un idiota questo Sì Ciao Lizzi, ciao Lizzi Che andiamo via C'è, c'è, c'è C'è, c'è Sto sciolando Cosa ho messato Cosa ho messo Cosa ho messo Cosa ho messo Cosa ho messo Il paddare È un sniper, vieni da me Arrivò Ha paddato, ha paddato Molto bene Come gode Si gode Si gode Ma quant'è stack Top 10 ancora Killiamo questi Morto uno Mazzu no Sto traccendo questo 200 E si gode Ci sarà per forza Che bello Se sono a mano Devo venire Arrivo da te Era una duo però Sti cazzi vengono da te Morto Minchia l'ho imbottato Salgono qua Mi ha chinato uno Ma è morto Ma vaffanculo Riesce venire da mano? No vabbè Sto fightando io Ok l'ho ammassato Morte Morte Ma quanto è forte lo scarre Da me Da me C'è un mitica Box Questo era tutto Questo era bello pieno 90 Morto 200 Sti c'è un mitico E' un mitico E' un mitico E' un mitico Aspetta Andiamo fronte Andiamo fronte Quello cechchiamo da davanti Andiamo Andiamo Cazzo Non c'ho C'ho una R basse Un cecchino C'è Non Sto giappato da due Sì verde Pensa arrestata Sono con te Fred Morto Morto Sì verde Non so se sia l'ultimo Vini Ne è uno dietro Fred Sì carino Video stand Solo le viste Chi? Mi pushano proprio Ah ok Scusa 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 Sto arrivando Rovinata Un go Raga Oh C'è Guarda la skin della lego Trevito Arrivo just Arrivo just Mi avevo bombato No Certo Tappare di da skin Morto Morto Medaglione su di me Sono in due Arrivo Medaglione Medaglione qualcosa Pure Niente Vado da power C'è in due liam Ti avevo visto Aspetta 10 Marto uno Apri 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 Non te ne lo Max Esatto Medaglione Mi sarò un medaglione Mi sarò un medaglione Cogliore Cogliore Arrivo anche io Beats Porco zeo Abbiamo un patto Sigreto Power Puttana che schiaffo Loro ne hanno Un in più Di medaglione Sti bastardi Io non ne so niente Cosa vuoi Fai protettina cash power Lascia lascia Che bastardo Questo Lascia lascia Il volo Che fai tempo Così sotto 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 Spombato Mi capite all'autano Da forza Ma come Ho Il colpito Replace 180 Morto Lascia l'altro Di indietro Lascia il medaglione Mi ritardo Posso di meritare Guarda sinistra Aiuto mi sbucciano Morto E dobbiamo andare da loro Ma abbiamo il medaglione Questo In teoria Dammi l'altro Ah è quello che è il medaglione Sì è questo E questo è il medaglione Guarda guarda E' lui E' lui E' lui Morto uno Che cazzo è power Sto arrivando Sto arrivando In ritardo Ma sto arrivando Power Tieni qua Ti tolgo di mini Power Grazie per i mini Bye L'altro cash Certo Tata Porto Ho il dato per 40 bianco Ciotti in sopra ragazzi Sì è arrivato Non ce l'aveva Non ce l'aveva Alla fine Sì Spesso con l'unico messo Maglio di 4 Sì Infatti se vede Dall'impulso che ha Ci sono tutti morti Cosa vuoi sperare di fare Ci porti via Così i tuoi compagni Clutch Il progetto Nella top 2 Sì sì C'è uno dietro l'albero Comunque Vi stavo guardando Box Cento Morto uno Fred Eh vecchio Ho finito tutti i colpi Ho sparato con il cecchino in oscu Ah ok Devo le capire Finisce Nooo L'ultimo morti in zona Eh l'ultimo Ce l'ha lasciato fuori Quindi questo Tutto è peghello Molto bene Bella mi piace Da sta partita D'amon gas Sì sì È regolare Grazie della settella Ciao Dio mio Ciao papà Bella Rocky Ciao Hawking Hawking Buonasera E alla fine non si è capito comunque Se qualcuno aveva sto cazzo di pompa Tutto oppure no No il pompa mitico non ce l'aveva nessuno No L'abbiamo lasciato là Nessuno ce l'aveva Era lì 162 è solida Voi non l'avete trovato nel loot E' quello con musimy discutir E' quello con Grazie a tutti Sempre Honey Ave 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 Grazie a tutti.